ve a, chi oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ mawˬ. Cuˇ hpe ceh cawˬ taˆ oˉ k'oˍ maˇ mawˬ, cuˇ nyi oˉ k'oˍ cheˇ ve. อีก 3 ปี อีก 3 เดือนจะได้ไปโรงเรียนใช่ไหม สวัสดีค่ะ le gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le, le aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ yaꞈ puiˉ haˉ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o teˇ geh Laˇ hu hkawˇ na laˇ-oˆ mehˍ le. Laˇ hu hkawˇ na laˇ-oˆ mehˍ, Laˇ hu yaˇ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le. Gaˬ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ piˇ a mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve chaw le, ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Le, le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. กินข้าวแล้วค่ะ ceˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ. A shu yawˇ ve awˬ ha k'awꞈ mawˬ k'o kaꞈ chiˇ aꞈ k'ai law mehˍ. Chehˇ sha laˇ, a ma te chehˇ ve le. Awˬ bon jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui le, teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le, chehˇ piˇ a haˍ le teˇ peuˬ le. Nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo caiˉ yeh yeh le, nyi ma gawˬ te laˇ. Gaˬ la law k'o le, gaˬ la law k'o awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ te piˇ a sheˍ mehˍ le. กดถูกใจ le. 85 g'aˇ loꞈ la ve awˬ hk'e ถูกใจ k'awꞈ 11 g'aˇ te teˇ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le loꞈ la ve dawˇ cawˇ a k'o leh awˬ hk'e laꞈ ma peuˬ g'a nyiˉ kuiˬ laˇ sheˍ mehˍ le, laꞈ ma peuˬ. Maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve te leh, laꞈ naw peuˬ lonˉ a tcuhˉ nyiˉ kuiˬ a heꞈ k'oˆ piˇ. Loꞈ la leh awˬ hk'e g'a nyi leh chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. ธงชัย แซ่หยาง loꞈ la mehˍ le, a puiˉ vaiˇ jaˇ mehˍ le. พิมพ์วงศ์ กฤติยา สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองท่าน กำลังกินข้าว oˇ awˬ meuˬ awˬ neˬ le. A sheh awˬ maˇ caˇ dawˇ leh shu awˬ caˇ kaꞈ maˇ caˇ te chaw taˆ la ve yaꞈ nyi mawˇ. Saˍ maˇ na te leh le. Chi teˇ hkui gaˬ leh awˬ k'awꞈ meuˬ a paˉ le. Awˬ caˇ awˬ k'aw laˇ leh. Hk'e le. Gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca lehˬ maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Hk'e te leh a, yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ le hto feu kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon yoˬ. What happened? Facebook kaꞈ k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ ma te laˇ na maˇ suh. Saˍ laꞈ teˇ ca k'oˆ laˇ ve na sha jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. แชร์แล้วนะคะ ceˇ, แอดมินแสงคำ k'oˆ leh ขอบคุณค่ะ le. แชร์ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi nawˉ hk'e ce daꞈ oˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ mvuhˇ haw gawˬ e meuˆ laˬ chehˇ awˬ le mvuhˇ yeˬ. Laˬ ngaw ngaw te chehˇ a ve mehˍ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi piˇ a kaꞈ le mvuhˇ teˇ poꞈ ba ba le, mvuhˇ teˇ poꞈ ba ba te a laˇ mawˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh gaˇ jaˇ le, haw jaˇ leh le. Chi teˇ caˉ awˬ hk'aw lo haw jaˇ mehˍ le, haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw le haw jaˇ ceˇ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw kaꞈ, yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ naˆ a le. Mvuhˇ naˆ ve le, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ heꞈ naˉ le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ le teˇ ha awˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpeꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ le hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Law na paˍ k'o law na ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le a. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ hk'e, nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ hk'aw caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to lehˬ le naˍ hkaˇ bon meh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. รายการ awˬ meh chi hk'e meh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page le Facebook hpawˇ le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e, YouTube hpawˇ lo le, YouTube hpawˇ lo Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo teˇ geh g'a nyi k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi hk'e shiˉ peuˬ nyiˇ nyi le, 24 nyi gaˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'awꞈ poˬ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ha pa liꞈ hk'aˇ suh law k'o le, yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Lawˇ nyi k'oˆ ve awˬ cawˇ shehˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ kaꞈ nyuˇ hk'awꞈ yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ le. Vaiˇ jaˇ le saˍ ca hkaˇ bon a. Chi teˇ ha pa hk'aˬ nyiˇ nyi naˉ, 24 nyi gaˬ-oˬ le. 24 nyi gaˬ-oˬ law, shawˉ awˬ k'o ha pa hpfuhˇ loꞈ la ve yoˬ ngaˬ hui. Ha pa peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Shawˉ awˬ k'o ha pa hpfuhˇ loꞈ la ve hk'e kaꞈ loꞈ la kaꞈ teˇ baˬ maˇ g'a yaˇ mehˍ le. A ma te le k'o jeˬ shehˍ peuˬ ve. Shawˉ k'o ha pa hpfuhˇ loꞈ la ngaˬ teˇ k'o le. Nawˬ g'aˇ ve aˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le. A shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ maˇ maˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ le naˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ haˉ le le kaˇ jaw mawˬ jaw ve hk'e le le. Teˇ maˬ law k'o hk'e, teˇ nyi le le ngaˬ hui cuˇ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ law teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve le. Nyi law teˇ law law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ Covid 19 le, Covid 19 naˉ la hk'aw k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law kaꞈ yuˬ veu laˇ ve yoˬ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saꞈ caˬ hkaˇ bon a, a ma hkawˇ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ tawˆ tehˆ tawˆ tehˆ te paˉ mehˍ le, mvuhˇ kaꞈ hpfuhˍ hpfuhˍ te leh, mvuhˇ yeˬ sehˆ sehˆ, mvuhˇ yeˬ sehˆ sehˆ laˬ chehˇ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui le, awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ law mehˍ le. อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le chi teˇ hkui laˬ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, caˉ leh ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le, teˇ geh na k'ai shaˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon nawˬ a ciˉ รายงานพิเศษ le. Awˬ hk'e le awˬ bon jaˇ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˇ awˬ na teˇ taw lo le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ law mehˍ le, 160% le, 160% hk'e cawˬ taˍ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ ve yoˬ ce le. A sheh teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve nawˉ hkiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'awꞈ teˇ taw le k'oˆ law k'o awˬ hk'e แม่ฮ่องสอน ce mehˍ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และ จังหวัดตาก lo ce mehˍ le. 160% tehꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. A miˍ aˉ htaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e shawˉ taˍ ve k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ kaꞈ taˍ awˬ lawn le ngaˬ hui jehˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ awˬ lawn k'o le, mvuhˇ yeˬ chaw 30% hk'e ceh teˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ ve chaw le 60% k'awꞈ loꞈ la law le. Hk'e te leh mvuhˇ kaꞈ naˆ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tehˆ g'a ve chi a sheh 5 naˍ riˍ htaˇ ve tehˆ g'a ve teˇ pawˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui 160% hk'e cawˬ law k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o hk'e Htaiˇ miˇ awˬ na teˇ taw a laˬ hk'e teˇ จังหวัด le le mvuhˇ yeˬ k'ai peuˬ ve law mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ laˬ laˇ k'o le, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ kaꞈ le a ciˉ lehˬ k'awꞈ gawˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ taˍ veu leh le, 30 nyi le, 8 ha pa awˬ gu ha pa le, ha pa peu eˬ hk'a gaˬ naˉ le, mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 70% ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ behˬ hoˆ taˍ ve ce mehˍ le. Cehˬ cehˬ nehˇ nehˇ k'ai tuˬ mehˍ le laiˉ nyi le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ comment feu laˇ ve le, meh puˇ lonˉ hpawˇ le, venˇ paˍ paˇ-oˬ le, ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce mehˍ le. Dawˇ puˍ meuˍ hpawˇ kaꞈ laˬ jaˇ ce le. Laiˉ kaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ leh le, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o a le yaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meh puˇ lonˉ kaꞈ laˬ jaˇ ce le. Ceˇ haiˇ venˇ awˬ kaꞈ laˬ-oˬ ce mehˍ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn le. Le hk'e k'o chi mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ. Chi teˇ hkui lehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ k'o, neˉ hk'awꞈ k'o iˉ kaˆ shiˉ mehˍ le. A ma te leh k'o k'o hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ ca nyi ve laiˉ kaꞈ nawˉ po le, iˉ kaˆ taw ve chi iˉ kaˆ maˇ cawˬ sheˍ law le. A ma te leh k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e mawˬ leh k'o ngaˬ ngaˇ ca biˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ nyi-a ve le. A nyi hk'awꞈ htaˇ k'o chi hk'e teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi-a ve teˇ nyiˇ ha loˍ hk'e cawˬ ve le. Awˬ hk'oˆ taˆ la ve chi hkui mawˇ hawˉ ceh law le. Hawˉ ceh le, maˇ biˇ siˆ taˍ heˆ le. Maˇ ca biˇ taˍ mehˍ le, maˇ ca biˇ taˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ kaꞈ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi le chi beuꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ le saˍ ca hkaˇ bon a. Yawˇ hui tehˆ g'a ve le hk'e k'o, loˍ ve seˆ ve chi ma ma maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le ngaˬ hui leh awˬ liꞈ sa taˇ g'a kaˇ leh gu hehˇ leh faˍ taˇ ve law k'o le, loˍ ve seˆ ve kaꞈ chi ma ma neˉ hui geh awˬ maˇ gaˬ laˇ le hk'e k'o, TV awˬ ha hk'aw hpaˇ e naˆ e uˉ a leh hawˍ daꞈ ve teˇ taˇ nyi chehˇ le Kaoˍ liˇ awˬ ha teˇ nyi leh mehˆ g'uiˬ suhˉ ve kaꞈ daꞈ hkiˇ chuˇ kaꞈ teˇ mvuhˇ mvuhˇ kaꞈ peu-eˬ lawˬ loˬ hk'e tiˉ taˇ te chehˇ le. Mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ naˉ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le, hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ k'o chi teˇ hkui k'awꞈ a ciˉ ma awˬ hk'aw ciˉ nyi haˍ le saˍ ca hkaˇ bon a. Chi nawˉ e ve chi mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ chi teˇ hkui le. อำเภอสันทราย kaꞈ nawˉ la-oˬ le. แม่ริม hpawˇ tuˉ k'o maˇ laˬ law le, เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ nawˉ e law mehˍ le. สันป่าตอง hpawˇ le, แม่วาง hpawˇ le, อำเภอเมืองลำพูน kaꞈ ceˇ, แม่ทา kaꞈ le, บ้านโฮ่ง อำเภอฮอด ห้างฉัตร hpawˇ hk'a gaˬ le, mvuhˇ yeˬ nawˉ nawˉ lehˬ te a ve chaw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ le saˍ ca hkaˇ bon a le. Hpehꞈ le, nawˬ kaꞈ maˇ yuˬ piˇ laˇ nawˬ le leuˇ ve le nawˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ ve le caˇ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve chi teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh le. Teˇ k'o a sheh ngaˬ nyi nyi leh awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ a ciˉ cawˬ law le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ hk'e kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo โควิด a naˍ tehˆ g'a taˍ ve 18165 g'aˇ law le. Chi awˬ hk'e 18165 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve chi awˬ hk'e shehˆ g'aˇ ceh law k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve le. Hk'e k'o, htawnˍ yaˇ hk'aw kaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 192 g'aˇ ceh law. Htawnˍ yaˇ le, htawnˍ yaˇ le, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve kaꞈ 100 hpaˆ ceh naˉ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ chi awˬ hk'e hk'a caweh maˇ ve naˉ, 17000 hpaˆ ve chi nawˬ dawˇ nyi 200 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Htawnˍ yaˇ leh tehˆ g'a leh awˬ hk'e awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve, awˬ baˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chaw teˇ teˇ le. Hk'e k'o chi hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi law k'o, 188351 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ taˍ ve caˇ laˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chi awˬ hk'e gu na-e g'a ve awˬ hk'e 259 g'aˇ cawˬ law le. Le na-e ve kaꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh a naˍ maˇ cawˬ ve chaw law k'o le โควิด hpehꞈ kaꞈ gu na-e ve kaꞈ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ leh gu maˇ na-e leh le, awˬ to suh k'ai ve chaw le maˇ awˬ ve awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ ve chaw le, naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ g'a juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law ceˇ le saˍ kehˉ suh maˇ ve le chaw. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw leh le a naˍ cawˬ ve tehꞈ shaˍ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ vaˇ si haˆ juˆ faˍ cawˇ law le. Oˇ hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma le naˍ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 226 g'aˇ cawˬ law le. Maˇ heˆ ve mehˍ le. 200 hpaˆ k'oˆ laˇ k'o maˇ heˆ ve le, teˇ nyi le le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ pawˆ law k'o hk'e 9788 g'aˇ gaˬ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve naˉ, a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ le chaw le. 10000 g'aˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Awˬ pa awˬ nyi laˬ chehˇ awˬ le, 98000 laˬ, 9788 g'aˇ gaˬ law le chi teˇ hkui ve caˇ laˇ le. Oˇ hk'e le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ le. Peuˬ aˉ k'o le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ kaꞈ Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ geh saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ ve htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 16 g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le. 16 g'aˇ. Shaˉ kaꞈ cuˇ g'awˬ sha paˇ le. Yawˇ laˬ law le. Hk'e k'o hk'e 16 g'aˇ ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ pawˆ law k'o, 6680 g'aˇ gaˬ law. Hk'e k'o 16 g'aˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui เชียงใหม่ hk'aw liˇ tehˆ g'a ve 14 g'aˇ cawˬ law. Hk'e te leh awˬ hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 6680 g'aˇ ve aꞈ, 660 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na ve เชียงใหม่ le. Hk'e te leh 586 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ sheˍ ve, chaw suh ve maˇ cawˬ law, 34 g'aˇ teˇ sheˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ. Teˇ maˬ k'awꞈ K'awꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ hk'e nyiˉ ve le, nyiˉ ve chaw shehˆ g'aˇ, naˍ jaˇ ve shehˆ g'aˇ k'awꞈ taˆ e law le. Hk'e k'o chi kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ le, yaꞈ sheh htaˇ 16 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ tcuhˇ g'aꞈ chaw shaˍ le. Hk'e k'o le awˬ lawˉ teˇ kaˬ lehˬ le, awˬ lawˉ teˇ kaˬ lehˬ le, awˬ lawˉ teˇ kaˬ lehˬ le บริษัท le, นิ่มซิ่งเสงท่าลี นิ่มซิ่งเสง haˉ g'aˇ lo nawˬ hk'e k'o haˉ g'aˇ lo นิ่มซิ่งเสงท่าลี k'oˆ ve ท่าลี maˇ heˆ. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve leh awˬ hk'e yehˬ k'a hk'aw ve chaw le, นิ่มซิ่งเสง hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh สันกำแพง hpawˇ chi kaꞈ maˇ yawˇ heˆ law k'oˆ ma le, ตำบลแม่ปู hk'a chi teˇ haˉ teˇ haˉ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. กิจกรรมในตำบลแม่ปูคา สันกำแพง k'oˆ ve mvuhˇ kaꞈ maˇ vuiˇ-oˬ le. Le chi kaꞈ cluster awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve mehˍ le, chi teˇ hkui le. Hk'e hk'aˆ hk'aw ve mehˍ le, hk'aˆ hk'aw ve. Chi awˬ suhˉ teˇ kaˬ law le, โรงงานโอวี่ แผนกคว้าน แผนกคว้านลำไย ceˇ, laiˉ yaˇ suhˍ biˆ tawˆ ve, laiˉ yaˇ suhˍ biˆ tawˆ ve, laiˉ yaˇ suhˍ oˇ ve k'oˆ ve, k'ehˉ tawˆ ve, k'ehˉ tawˆ ve, laiˉ yaˇ suhˍ hpaw paˍ le, hk'ehꞈ paˍ k'oˆ ve, hk'ehꞈ paˍ hk'e te k'ehˉ yuˬ ve, laiˉ yaˇ suhˍ hk'ehꞈ paˍ ve, laiˉ yaˇ suhˍ hk'ehꞈ paˍ ceˇ. บริษัทโอวี่ k'oˆ ve hk'e k'o laiˉ yaˇ suhˍ hk'ehꞈ ve ceˇ mehˍ. Oˇ kaꞈ chi awˬ hk'e ชัยปราการ law mehˍ le, อำเภอชัยปราการ a shawˉ htaˇ teˇ g'aˇ na laˇ mawˬ, ชัยปราการ awˬ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le k'oˆ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ law le, ชัยปราการ K'awꞈ peuˬ taˉ leh le cluster หจก. ลิ้มเกียรติเจริญ le อำเภอหางดง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ heˆ law mehˍ le. Chi kaꞈ maˇ jehˇ heˆ le, laiˉ nyi gaˬ-oˬ le, a naˍ tehˆ g'a ve le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le, yehˬ k'a hk'aw ve moˍ awˇ ตำบลสามผีเสื้อ อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Te leh ดอยสะเก็ด hpawˇ k'awꞈ k'ai law mehˍ le, shaˍ ca hkaˇ bon a. ดอยสะเก็ด kaꞈ laˬ law mehˍ le, หมู่ 12 ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด le, nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve ceˇ le, nyiˇ g'aˇ ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a caˉ daꞈ dawꞈ daꞈ aˉ leh a naˍ k'awꞈ pehˉ daꞈ g'a veu laˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh a naˍ pehˉ veu laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ g'aꞈ chaw maˇ g'a heˍ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a taˍ ve 16 g'aˇ ve le. Yaꞈ k'aw hk'aˇ le a naˍ โควิด pehˉ veu laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ peuˬ taˉ le, ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai le, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ k'awꞈ รายงาน laˇ piˇ le. Le hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ maˬ sheh awˬ lawn mehˍ le, 21 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi caˇ laˇ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 21 g'aˇ. 21 g'aˇ hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ pawˆ k'o ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo 2633 g'aˇ gaˬ law le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ k'ai oˬ le. Hk'e k'o hk'e 2036 g'aˇ gu na-e oˬ ceˇ mehˍ le. 573 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a sheh 21 g'aˇ ve hk'aw kaꞈ teˇ hk'aˇ tehˆ g'a taˍ ve le k'o law k'o hk'e, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย hk'aw teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย hk'aw teˇ g'aˇ. Hk'e te leh mehˍ saiˉ le, mehˍ saiˉ kaꞈ hk'awꞈ g'aˇ law mehˍ le. Mehˍ saiˉ awˬ le, oˇ mehˍ saiˉ awˬ cawˬ maˇ law le chi teˇ ceuˬ le. Hk'e te leh อำเภอเทิง shehˆ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ ceuˬ dawˇ yaꞈ la maˇ bvuhꞈ cawˇ na, อำเภอแม่แจ่ม yaꞈ nyi maˇ cawˬ law ma. Mehˍ caˇ maˇ cawˬ law le, mehˍ caˇ maˇ mawˬ mehˍ le, mehˍ caˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh อำเภอพาน teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o เวียงแก่น kaꞈ maˇ cawˬ, เวียงป่าเป้า maˇ cawˬ, แม่สวย kaꞈ maˇ cawˬ, ขุนตาล nyiˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le, ขุนตาล hpawˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด chehˇ leh k'awꞈ la leh naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ gu la ve kaꞈ hiˉ g'aˇ le, hiˉ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e ต่างประเทศ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le chi. ต่างประเทศ naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ baˬ miˬ chehˇ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ceˇ ceˇ hehꞈ le. Le chi kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ ve a naˍ โควิด hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e te leh จังหวัดพะเยา hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi k'awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. จังหวัดน่าน 12 g'aˇ le. จังหวัดแพร่ k'awˇ g'aˇ le. ลำปาง 11 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ 20 g'aˇ le. Hk'e te leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ niˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, ต่างหูภูธร ภาค 5 kaꞈ le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law ceˇ chaw le, awˬ to hawˇ caˇ ve le, awˬ to hawˇ caˇ ve, maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ aꞈ hawˇ caˇ ve law ceˇ le. Yawˇ hui kaꞈ nyi ma shu nyiˉ teꞈ piˇ toˉ k'o maˇ heˆ taˍ le, nyi ma pfuhˇ leh le hawˇ ve naˉ, maˇ te le k'oˆ k'o, hpu ca sha ve le, chi beuꞈ chaw hpu ca haꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ to hawˇ ve chi teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui a tcuhˉ ca nga e ve htaꞈ pa taw le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ dawˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ miˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ nyi cawˇ law le. Chi ve chi hk'e yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. 18 hk'awꞈ Htaiˇ miˬ chi hk'e yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehˬ ve chi hk'e, 18 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve chi hk'e yaˇ ehˉ shawˍ ve, 18 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ k'o yaˇ nehˬ. Hk'e k'o 18 hk'awꞈ te leh awˬ hk'e 25 hk'awꞈ ve yaˇ nehˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ aꞈ, yaꞈ nyi oˇ ve naˉ yawˇ ve มาม่าสั่ง le แม่เล้า k'oˆ ve, จุ๊บแจง meh ceˇ chi ma teˇ g'aˇ. Hk'e k'o chaw chi ma chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ heˍ leh awˬ hk'e yaˇ ehˉ aꞈ beˬ ve naˉ, beˬ ve chi awˬ hk'e nawˬ chi hk'e oˇ hk'e te k'o hpu chi ma chi ma g'a k'oˆ leh yawˇ chi oˇ hk'e te beˬ piˇ a pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ ve hk'aˬ nyi k'oˆ le, suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le, suhˍ g'aˇ beˬ leh awˬ hk'e hawˇ ve a shaꞈ hawˇ piˇ le k'oˆ k'o awˬ hk'e taˇ kaˍ te caˇ paˍ le maˇ heˆ leh awˬ hk'e oˇ ข้าราชการ teˇ g'uiˬ yawˇ hui peꞈ shiˍ caˇ chehˇ ve chaw oˇ hk'e teˇ moˍ chaw mawˇ teˇ moˍ aꞈ naˉ, oˇ hk'e teˇ moˍ aꞈ hawˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e hpaꞈ yaˇ kaꞈ hawˇ piˇ law ceˇ. Chi ma le, hpaꞈ tuˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve hk'e k'o, yaˇ ehˉ 18 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve teˇ moˍ ceh awˬ naꞈ taw mvuhˇ taw e te leh awˬ hk'e zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ vuiˬ a ve k'oˆ kaꞈ naˉ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. A ma te te k'o yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ dawˇ suhˍ sheˍ k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o 18 hk'awꞈ ve chaw awˬ pa awˬ e, awˬ pa awˬ e aꞈ maˇ poˬ heˍ ve le, yaˇ te yaꞈ kaꞈ le hk'e k'o, cuˇ maˇ hpaˆ sheˍ ve hk'e le, shawˍ chehˇ mehˍ Htaiˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le hk'e k'o, shu yuˬ g'a la k'o chaw chi teˇ moˍ chi htawnˍ g'a geh ve, yaˇ ehˉ aꞈ vuiˬ paˍ teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve yawˇ ve 17 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o awˬ hk'e 18 hk'awꞈ maˇ gaˬ kaꞈ 17 hk'awꞈ gaˬ leh awˬ pa awˬ e yawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e heuˆ daꞈ hpehꞈ ve. 17 hk'awꞈ gaˬ k'o yaꞈ hk'aˇ leh 17 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve teˇ moˍ law k'o, nawˬ shu yaˇ naꞈ taw mvuhˇ taw e te leh nyiˇ pehˇ yuˬ g'a ve k'o, oˇ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le le oˇ hk'e cawˬ ve mehˍ hk'e k'o nawˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ kaꞈ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o, saˍ caˍ hkaˇ bon a le shu iPad, iPhone yehˇ a mawˬ k'o yawˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ le yaˇ htaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ le awˬ lawn k'o hpu ca sha ve law k'o le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ k'o le, chi hk'e ceh dawˇ k'o le, ngaˬ ngaˬ g'a ve dawˇ k'o le, maˇ dawˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ le yaˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi le. Ngaˬ kaꞈ yaˇ yaˇ miˇ haˉ nyi maˬ cawˬ leh le, hk'a cawˬ e hkiˇ ve le chi beuꞈ yaˇ chaw vaiˇ jaˇ mehˍ le teˇ yanˇ law k'o, neˉ hui awˬ pa awˬ e maˇ g'aꞈ mi taˇ kaꞈ le yawˇ hui โทรศัพท์ cawˬ leh le, le laiˉ ceuˬ hpawˇ caˉ daꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le saˍ caˍ hkaˇ bon le. Chi ve shaˍ tiꞈ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te leh yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve le k'oˆ law k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi kaꞈ chi beuꞈ teˇ co e ve chi awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ chi beuꞈ teˇ co e a shuˍ teˇ co e ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ shuˍ le. A shuˍ teˇ co e k'o awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ hk'a lehꞈ maˇ daꞈ a ma te ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ hk'a lehꞈ maˇ g'a shawˍ ve a pa taw. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co e chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e meuˇ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aw k'oˆ chehˇ maˇ k'oˆ, fuiˍ maˇ g'a mehˍ le. Meuˇ hk'aw yaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ ve hk'a peu-eˬ a chi a pa taw leh awˬ hk'e hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ pa awˬ e hk'a lehꞈ a yiˇ hk'a lehꞈ maˇ te leh yawˇ a hk'e te hpehˇ baˬ law k'o, chi beuꞈ teˇ co e chi awˬ hk'e hk'aw hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve a pa taw. Hk'e k'o โทรศัพท์ kaꞈ yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ a, mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ a pa taw leh awˬ hk'e teˇ hkui teˇ g'aꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e teˇ hkui teˇ k'ai kaꞈ le. Oˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ law, chi teˇ g'aˇ ceh ca zuhꞈ e lawˇ pfuhˍ k'oˆ chi a, tuˉ a ceh k'ai leh awˬ hk'e naꞈ taw mvuhˇ taw teˇ hkui ceh ca te guiˇ ca k'o teˇ pawˆ teˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ meunˍ g'a ve law hk'e k'oˆ k'o le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ yaˇ ehˉ heuˆ gaˇ pa taw, hk'aˬ ma kaꞈ yawˇ vuiˬ haˆ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi hk'e ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ law k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ g'a te ve le. Hk'e k'o ngaˬ kanˉ te chehˇ ve chi hk'e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ taw mvuhˇ taw e maˇ g'a te k'oˆ leh kanˉ ve teˇ hpaˍ le, คุ้มครองสิทธิเด็ก k'oˆ ve naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve k'o oˇ ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ chi teˇ hkui. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui chi ve awˬ lawn k'oˆ laˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ hk'a caweh oˇ ve luˬ hpawˇ siˆ hpawˇ ve aꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ sheˍ ve naˉ, yaˇ ehˉ maˇ g'a dawˆ, yaˇ ehˉ maˇ g'a yaꞈ k'oˆ ve hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ leh heh ve maˇ k'oˆ, dawˆ piˇ leh yaˇ ehˉ hpaw tawˆ e leh awˬ hk'e naꞈ taw mvuhˇ taw te k'ai law k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Chi ve Htaiˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le chi kaꞈ. Chi kaꞈ le, neˇ hui aꞈ vuiˇ jaˇ ve maˇ heˆ le, neˇ hui awˬ pa awˬ nyi la chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ maˇ gaˬ la tcuh gaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh awˬ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon aꞈ, yaꞈ nyi chi ve yaꞈ nyi ve caˇ laˇ le naˍ le, mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ yoˬ le. 24 nyi le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma gaˬ-oˬ ve kaꞈ le a ciˉ รายงาน piˇ a cawˇ leh le miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ 10 naˍ riˍ htaˇ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve chaw a naˍ geh ve le, a naˍ tehˆ g'a ve 213,338,868 g'aˇ gaˬ law le. 200 laˬ hpaˇ awˬ lawn le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve mehˍ le. Teˇ mvuhˇ le le ve tehˆ g'a ve caˇ laˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ 10 naˍ riˍ htaˇ ve caˇ laˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ maˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e le, maˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ yoˬ law le. Hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e 38,814,596 g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e naˍ baꞈ nyiˇ teˇ mvuhˇ miˬ law k'o le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ mvuhˇ miˬ law k'o awˬ hk'e India le, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇ miˬ, 3,266,328 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh, shehˆ mvuhˇ miˬ teˇ miˬ law k'o Brazil k'oˆ ve le, Brazil. Brazil k'oˆ ve chi awˬ hk'e nawˉ Aˍmeˍriˆkaˍ taˆ hpawˇ ve naˉ, yawˇ kaꞈ 20 g'aˇ 583,994 g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e, hk'e te leh awˬ nu teˇ mvuhˇ miˬ le, naˍ baꞈ awˇ teˇ miˬ Luˇsaˆ mvuhˇ miˬ le, oˇ ve awˬ hk'e 6,766,541 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ leh ngaˇ mvuhˇ miˬ teˇ miˬ k'o France k'oˆ ve naˉ, France k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ miˬ chi awˬ hk'e 6,624,777 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ca pawˆ law k'o, 213,338,868 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e te leh chaw a naˍ โควิด hpehꞈ leh le miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a suh k'ai peuˬ ve kaꞈ le, 4,453,760 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o le miˬguiˬ hk'oˆ ve a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve naˍ baꞈ 33 awˬ hk'aw lo taˆ la-oˬ law le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ chaw le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇ miˬ kaꞈ le a naˍ โควิด สายพันธุ์เดลต้า k'oˆ ve chi ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve siˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ jaˇ le. Chaw suh chaw naˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ le hpu ca g'a kuiˬ hpawˇ kaꞈ heuˆ laˇ jaˇ ve yoˬ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ neˉ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ cawˇ ve le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma caˇ leh neˉ hui awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ cawˇ ve k'oˆ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ le maˇ awˬ ve g'uˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ k'oˆ ve law le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon le nawˉ e ve hk'e te leh kuiˬ suhˍ nyiˉ vitamin C cawˬ ve g'uˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e le laiˉ ceuˬ yoˬ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon a, chi ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ k'oˆ ve law le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui le vitamin C chi teˇ hpaˍ awˬ to hk'aw cawˬ maˇ ve law k'o le, tcuhˍ yehˇ naˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le awˬ kaˍ awˬ nu ve a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ le g'a ga faˍ laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. A maˇ maˇ le caˇ cawˇ ve saꞈ caˬ hkaˇ bon a, chi teˇ hkui yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, oˇ maˇ jaˇ le, aˉ hpeh hk'e ve hkui shiˍ nyiˉ hk'e ve gawˬ biˬ g'awˇ caˉ le, hk'e k'o hk'e g'awˇ ma hpu, g'awˇ caˉ ve teˇ g'uiˬ naˉ neˬ le hk'e k'o nawˉ e ve awˬ hpaꞈ teˇ g'uiˬ naˉ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e, chi hk'e maˇ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e caˆ k'oˆ chehˇ law le yawˇ. awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ ve nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ ve le, oˇ hk'e ve caˆ k'oˆ chehˇ ve law le, laiˉ ceuˬ le pawˆ daꞈ ve le. Oˇ hk'e ve caˆ ceˇ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ceˇ le, a naˍ โควิด pehˬ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, teˇ yanˇ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve hk'e lo a naˍ maˇ k'oˆ le awˬ tcuhˉ awˬ ma chiꞈ naˍ ve le โรคปวดข้อยุงลาย chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ maˇ k'ai chehˇ awˬ lawn le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le neˉ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehˬ hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ, heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehˬ hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve mehˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e chi ve nyiˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo teˇ chehˇ a pa taw leh awˬ hk'e teˇ maˬ le teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ caˇ sheˍ leh zaꞈ ve maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ g'a te a pa taw hk'e te chehˇ a ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo naˍ naˆ le maˇ la ve naˉ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la ve, naˍ naˆ maˇ la ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve shaˍ tiꞈ g'a te ve le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve อาหารหลักห้าหมู่ k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ hkawˇ k'o อาหารหลักห้าหมู่ oˇ ve awˬ hk'aw lo le kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ e le, oˇ hk'e ceh caˇ law k'o daꞈ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ leuˉ k'awꞈ caˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ca haꞈ shaˉ ve hpehꞈ ve. Tawˇ pa law k'o shaˍ teˇ g'uiˬ naˉ, shaˍ chu, shu k'oˆ ve chi shaˍ hk'a dehꞈ caˇ. Shaˍ hk'e chi chi ma ma taˇ caˇ k'oˆ ve mehˍ le. Caˇ cawˇ ve ngaˇ moˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ, nyiˇ maˬ awˬ, awˬ shehˆ maˬ law k'o vitamin teˇ hpaˍ, awˇ maˬ teˇ hpaˍ law k'o awˬ chu, ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e aˉ lehꞈ le. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve kaꞈ iodine cawˬ ve g'a yehˇ ve k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve ngaˇ ceuˬ chi awˬ hk'e teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chi ve ngaˇ yaꞈ chi awˬ hk'e biˇ lawꞈ piˇ ceˇ nawˬ hui caˇ ve. Teˇ ceuˬ ceuˬ ceh chi ma ma taˇ caˇ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi shaˍ le. Shaˍ k'o shaˍ tiˉ caˇ ve, teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi a ve 5 kiˇ lo 10 kiˇ lo hk'e kaꞈ caˇ ve k'o teˇ yehˬ hk'a hk'aw ceh le. Hk'e k'o chi caˇ maˇ jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ 5 kiˇ lo 10 kiˇ lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e chaw maˇ law k'o g'a caˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ maˇ law k'o oˇ ma ma caˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ chehˇ ve. Teˇ nyi ve chi awˬ hk'e shaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi laꞈ ma peuˬ ehˉ le. Oˇ hk'e he ceh tiˉ loˍ ceh k'oˆ ma shaˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui kanˉ kaꞈ maˇ te hehˇ ve le, aˉ k'o maˇ oˬ ve aˉ k'awꞈ chehˇ hk'e k'o hk'e naˍ maˇ ngaˇ kaꞈ ciˉ ciˉ g'a caˇ ve mehˍ le, shaˍ chu shaˍ chu le. Hk'e k'o hk'e g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw chi maˇ chaweh caˆ ceˇ. Awˬ kaꞈ chi ma ma taˇ caˇ k'oˆ lo awˬ hk'aw chi aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e teˇ maˬ yawˇ แป้ง hpehꞈ ve, teˇ maˬ yawˇ hk'e แป้ง hpehꞈ ve naˉ, nyiˇ maˬ law k'o hk'e yawˇ awˬ chaw le, awˬ chaw lehˉ naˍ taˉ maˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ caˇ kuiˬ maˇ law k'o g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ maˇ ve hk'e k'o hk'e, oˇ ve chi hk'e maˇ jaˇ laˇ k'o a naˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui อาหาร chi le ngaˇ moˍ chi hk'a biˇ hk'a lawꞈ caˆ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ g'aˇ hk'a lehꞈ cawˬ a sheh nawˬ k'oˆ hk'e le aˬ ma te le k'oˆ k'o, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ chi hk'e teh hawˇ ve maˇ cawˬ pa taw leh hk'e awˬ g'aˇ hk'a lehꞈ cawˬ ceˇ le. Awˬ g'aˇ hk'a lehꞈ cawˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ k'o hk'e, g'aˇ jehˇ ve hk'a lawꞈ jehˇ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ awˬ ha zuhꞈ nyi leh awˬ hk'e oˇ ve chi g'aˇ jehˇ mehˆ law mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui mehˆ suhˍ kanˉ te kuiˬ jaˇ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ kanˉ te maˇ jaˇ ve law le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve g'aˇ jehˇ ve chi awˬ hk'e zuhꞈ muiˉ k'a ve i ve kaꞈ teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ hk'a lehꞈ zuhꞈ k'oˆ chehˇ law ngaˬ hui chaw yaˇ chi le g'aˇ jehˇ lawꞈ law k'o le, 8 naˍ riˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ teˇ maˬ law k'o iˉ kaˆ chi awˬ hk'e maˇ chaweh g'a dawˬ piˇ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ te maˇ heˆ leh, iˉ kaˆ chi maˇ dawˬ k'o hk'e tzuhˇ ca piˇ bawˬ k'oˆ ve pa taw teˇ nyi nyi kaꞈ le, teˇ nyi nyi kaꞈ maˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te la k'o nawˬ k'o iˉ kaˆ hk'aˬ nyiˇ hkehˇ g'a dawˬ k'o naˉ teˇ nyi ve suhˍ laˬ hkehˇ taˍ leh hiˉ laˬ hkehˇ ceˇ le. Oˇ hk'e hk'e dawˬ a law k'o k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e yawˇ g'aꞈ tawˆ laˇ ve le, tzuhˇ piˇ tawˆ la ve, aˉ k'aꞈ yeˬ baiˬ ve oˇ hk'e ve naˉ. Teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ maˇ dawˬ pa taw teˇ shiˉ shiˉ kaꞈ aˉ k'aꞈ yeˬ maˇ k'ai ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o tzuhˇ yeˬ naˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve le. Hk'e te k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ guˇ ve le, peuꞈ ve hk'e le k'ai ve naˉ le, hiˍ oˬ ve k'oˆ le, Htaiˇ hkawˇ k'o le, Laˇ huˍ hkawˇ hk'e k'oˆ le, guˇ hkehˇ te leh cawˇ cawˇ teh teh peuꞈ hkuˇ e le, kiˇ e le maˇ k'ai ve naˉ le, mawˇ kaꞈ mawˇ vaiˇ ve ceˇ le, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh mawꞈ k'aw kaꞈ awˬ piꞈ nyuˬ jaˇ ceˇ. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ meuˇ g'uiˬ k'oˆ guˇ ve le ha tehꞈ, tcuhˍ tehˇ oˇ ve Tcuhˉ g'uiˬ le chi teˇ hpaˍ guˇ ve htaꞈ pa taw awˬ piꞈ nyuˬ ve ceˇ mehˍ le mawꞈ k'aw kaꞈ le. Hk'e k'o mawꞈ k'aw piꞈ nyuˬ ve k'oˆ laˬ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e te leh mawꞈ k'aw piꞈ maˇ g'a nyuˬ tuˬ ve เคล็ดลับ k'oˆ ve naˉ le chi nehˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le chi sehˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ dawˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ hehˉ le. Maˇ ku luˉ hpaꞈ le, maˇ heˆ kaꞈ maˇ kaꞈ suhˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˍ le. Maˇ kaꞈ suhˍ kaꞈ k'oˆ ve, maˇ ku luˉ hpaꞈ kaꞈ k'oˆ ve, maˇ ku luˉ hpaꞈ le. Le hk'e k'o, oˇ ve chi awˬ caˍ nyuˇ lehˬ ve chi le hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh le. Chiˇ a leh le teˇ kaˆ kaˆ hk'e hpeuˆ ve laˇ leh naˉ ne awˬ hpaꞈ nyuˇ lehˬ ve le hk'e te leh, meuˇ ehˍ te yeꞈ a leh iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ hkehˇ hk'aw teˆ keu a leh le, a lehˬ kaꞈ chi maˇ heˆ keu a ceˇ. Hk'e te leh le teˇ nyi ve awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, sehˆ pawˆ sehˆ pawˆ mawꞈ k'aw hawˬ baˬ chehˇ ve law k'o, mawꞈ k'aw piꞈ awˬ shaˉ nyuˬ ve chi teˇ hpaˍ hkehˇ la ve ceˇ. Mawꞈ k'aw piꞈ nyuˬ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ kaꞈ nyuˬ ve mehˍ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le. Awˬ kiˇ suhˍ ve k'o veuꞈ k'aˇ veuꞈ a k'o a loˬ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ hk'e te hpfuhˆ peuˬ a laˇ leh tawˇ yaw laˇ k'o, a viˇ htehꞈ k'ai le. Mawˇ oˇ ve nawˬ hui maˇ kaꞈ hpaꞈ maˇ heˆ law k'o, maˇ ku luˉ hpaꞈ cawˬ law k'o, nawˬ hui oˇ mawꞈ k'aw hawˬ baˬ tuˬ ve maˇ loˍ law mehˍ le. Hk'e k'o maˇ ku luˉ hpaꞈ oˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ haw hk'aw teˆ keu a ceˇ le. Meuˇ ehˍ te suhˉ keu a leh le hk'e te leh a lehˬ kaꞈ chi maˇ heˆ keu a ceˇ. Hk'e te leh oˇ g'a ve awˬ g'uiˬ chi le mawꞈ k'aw a mehˍ a leh le hawˬ baˬ ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ le maˇ ku luˉ hpaꞈ le awˬ caˍ nyuˇ ehˍ ve behˇ caˇ kaꞈ le mawꞈ k'aw piꞈ nyuˬ ve chi le hkehˇ la ve mehˍ le saˍ ca hkaˇ bawˬ le. Nawˬ kaꞈ te jaw laˇ. Ngaˇ saˍ caˇ k'o, jaꞈ hawˉ ma teˇ g'uiˬ ca caˇ k'o le mawꞈ k'aw chaw piꞈ taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ nehˉ a ve k'oˆ ma le hk'e k'o, oˇ htaˇ k'o hk'e ngaˬ g'a shuˉ dawˬ jaw leh le. Shuˉ dawˬ ve chi awˬ hk'e maˇ ku luˉ hpaꞈ behˇ caˇ law k'o, shuˉ chi ciˍ caꞈ maˇ nuˬ leh awˬ hk'e ca te jaw ve naˉ ngaˬ hui kaꞈ oˇ htaˇ law k'o le. Awˬ piꞈ aꞈ ga laˇ g'a ve le maˇ ku luˉ hpaꞈ chi kaꞈ le chaw yaˇ mawꞈ k'aw piꞈ nyuˬ ve le. Hk'e k'o g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve, aˉ k'aꞈ lu ve le maˇ jehˇ jehˇ chi hk'e k'ai ve kaꞈ le maˇ ku luˉ hpaꞈ chi teˇ g'uiˬ behˇ caˇ piˇ a tcuhˉ tawꞈ e cawˬ ve htaꞈ pa taw le g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve kaꞈ hkehˇ la g'a awˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ nyi le chaw ngaˬ dawˇ ve aˉ k'aꞈ aˉ tcuh cawˬ le ngaˬ hui le maˇ ku luˉ hpaꞈ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ niˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le hpu vuiˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Te kaꞈ te sha jaˇ nga e kaꞈ nga e jaˇ le hk'e k'o, teˇ yanˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˆ geu naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chi kaꞈ yehˇ ve awˬ miˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn shiˍ ve law k'o le, awˬ bon g'a jaˇ le. Kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o yehˇ cawˇ e k'o le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ na e ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ yanˇ nyi le chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ ca hkaˇ bon a, chi teˇ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ uˉ k'oˍ na jaˇ leh jehˇ maˇ g'aˇ g'aˇ e k'ai ve le, chi ve kawˆ tuˬ cawˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'aˬ hk'e ve le k'o law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui uˉ k'oˍ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ te leh uˉ k'oˍ hto hk'a jehˇ ciˉ viˇ te leh, jehˇ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ te leh oˇ hk'e te naˬ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te laˇ law k'o hk'e nawˬ hui vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ jehˇ a ca na e shiˍ ceˇ mehˍ le. Hpaˇ ca tehˆ nyi k'oˆ chehˇ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e hk'a caweh dawˇ maˇ ve k'oˆ ve, dawˇ maˇ ve chi laiˉ ceuˬ laiˉ awˬ hk'aˇ laˬ kuiˬ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve hk'e yoˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e hpehꞈ laˇ law k'o hk'e nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ hehˉ dawˇ leh awˬ hk'e hpaˍ laˍ shiˍ nyiˇ shiˍ vaˇ keu a, teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o ngaˇ shiˍ kaꞈ dawˬ ve hpaˍ laˍ shiˍ kaꞈ oˇ hk'e te law k'o pa ha lonˉ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e hpaˍ laˍ shiˍ chi maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˍ nyiˇ shiˍ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai k'o oˇ hk'e ceh shu taw laˇ ve le. Oˇ hk'e ceh dawˬ leh awˬ hk'e kaꞈ maˇ hkehˇ sheˍ te leh uˉ k'oˍ ciˉ oˇ hk'e teˇ te naˍ laˇ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ haˆ te laꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ve awˬ suhˍ caˆ naˉ awˬ suhˍ caˆ hpoꞈ ve, teˇ pawˆ pawˆ e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ k'o hpoꞈ ve, hpoꞈ leh awˬ hk'e piꞈ tawˆ e ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o uˉ nawꞈ nehˆ oˇ ve chi awˬ hk'e cawˇ e ve ce k'oˆ ma cawˇ e ve, cawˇ e ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e suhˍ k'ai maˇ gaˬ ve naˉ. Hpoꞈ kaꞈ maˇ daꞈ, cawˇ e kaꞈ maˇ daꞈ ve le. Oˇ hk'e ve hpehꞈ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ lo haˆ g'a k'ai ve yoˬ. Ceh lo k'oˍ naˬ jaˇ chi hk'e te laˇ k'o, te laˇ k'o naˉ, oˇ hk'e te laˇ law k'o lehˬ haˆ k'ai loˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˬ ve chi teˇ yanˇ chaw naˬ jaˇ leh yuˇ hkanˍ yuˇ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mehˆ suhˍ kaꞈ piꞈ tawˆ e ngaw ngaw k'ai kaꞈ k'ai ve mehˍ le. Migraine hk'e le te naˬ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw naˬ jaˇ ve ceˇ. Htaiˇ hkawˇ k'o baˇ awˬ taˍ k'o naˉ chi mehˆ suhˍ chi mehˆ hk'a hpu chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ, chi teˇ pawˆ teˇ kaꞈ awˬ baˬ paˇ tawˆ lawˬ lawˬ k'ai ve. Oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ ve le, uˉ k'oˍ naˬ jaˇ laˇ k'o le hpiꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ kuˇ keu kaꞈ k'ai puiˉ ve le, uˉ k'oˍ naˬ jaˇ laˇ k'o le. Hk'e k'o chi hk'e te taw hpehꞈ laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ leh Teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ-oˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ-oˬ, chi hk'e taˇ dawˇ chehˇ le awˬ lawn k'o chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ le. Shaꞈ ca hk'a bon teˇ hkui ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e maˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e laiˉ g'aˇ law k'o suh ve, laiˉ g'aˇ law k'o a ma hpeuˆ hpehꞈ ve le. Yawˇ awˬ to yawˇ maˇ ga g'a ve naˉ awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o, a ma te le k'oˆ k'o yawˇ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ leh awˬ hk'e, oˉ nawˬ nehˆ hk'aw ve awˬ suhˍ caˇ oˇ ve peꞈ ve le teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ law k'o peꞈ ve, teˇ hpaˍ law k'o cawˇ teh jaˇ leh suhˍ laˬ maˇ gaˬ leh awˬ hk'e te yawˇ oˇ ve awˬ suhˍ caˇ ehˉ hk'e ve ca cheˇ ve cawˬ ve naˉ, oˇ hk'e te laˇ law k'o hk'e ngaˬ hui peuˬ laˬ ve hpehꞈ jaw ve hk'e maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Peuˬ laˬ hk'e le, maˇ biˇ maˇ saiˉ k'ai la ve k'oˆ chehˇ ve le, peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'e le k'awꞈ k'oꞈ e maˇ hpehꞈ g'a la ve naˉ le hk'e k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ law le ngaˬ hui oˉ k'oˍ naˍ ve chi kaꞈ le, naˍ ve chi kaꞈ g'a nyi law mehˍ le, naˍ jaˇ leh peuˬ laˬ ve hpehꞈ muiˬ jaw ve hk'e le maˇ heˆ ve law k'o le, suhˉ yuˬ haˆ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi le. Teˇ yanˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ awˬ ve uˉ hpu hpeuˆ ve k'oˆ k'o shaꞈ ca hk'a bon, uˉ hpu hpeuˆ ve chi, uˉ hpu g'aꞈ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o hkehˇ la-o le, hpaˍ laˬ suhˍ dawˬ a k'o le chi hk'e ceh ve maˇ heˆ le chi a sheh htaˇ ngaˬ huiˉ maˇ k'oˆ chehˇ ve chi, naˍ jaˇ leh le hkaˍ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve teˇ hk'ehꞈ oˇ hk'e ve a k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve chi chaw yaˇ chi le teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi chehˇ cawˇ lawˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ baꞈ htaw teˇ hpaˍ kaꞈ tehˆ laˇ ve le, 35 hk'awꞈ hk'oˆ law k'o yaˇ miˇ ma maˇ k'awˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ ca tehˆ k'o hpehꞈ ve mehˍ le, shu tehˆ laˇ ve yoˬ. Yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ceˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ tehˆ chehˇ cawˇ ve lawˬ le. Yaˇ luˬ le, yaˇ luˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ lo nuˇ ngawˆ cawˬ ve naˉ, maˇ le hpehꞈ ve. Oˇ hk'e ve teˇ nawˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yeuˬ ve kaꞈ ca tehˆ chehˇ la k'o hk'e oˇ hk'e ve ca taˍ hpehꞈ la htaˇ nawˬ hui mawˬ law k'o, haˆ tehˆ mawˬ law k'o haˆ hpiꞈ baˬ haˆ shawˆ baˬ law k'o hkehˇ la ve naˉ, oˇ hk'e ve a k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o maˇ le chi maˇ awˬ ve chi le ระยะที่ 3 ที่ 4 hk'e htaˇ tiˉ ca tehˆ mawˬ e law k'oˆ ma le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ neˉ hui awˬ to neˉ hui le, a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve hk'a dehꞈ hpfuhˆ tehˆ nyi chehˇ ve law k'o le ngaˬ dawˇ ve daꞈ tuˬ yoˬ le. Maˇ hpehꞈ jaˇ heꞈ htaˇ haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ k'o, na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve le shaꞈ ca hk'a bon le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve, awˬ suhˍ diˬ ehˉ ca tawˆ la ve le, awˬ diˬ ehˉ oˇ hk'e ve chaw haˆ mawˬ htaˇ le maˇ uiˍ jaˇ htaˇ g'a hpiꞈ baˬ g'a shawˆ baˬ law k'o, yawˇ oˇ ve awˬ pfuhˇ ma le, awˬ pfuhˇ ma a naˍ lonˉ hk'e ve laꞈ tcuhˍ laꞈ hehˉ g'a nyiˉ baˬ g'a tawˆ baˬ law k'o, nawˬ hui a naˍ oˇ ve kaꞈ na e ve naˉ, laiˉ g'aˇ ngaˬ kaꞈ oˇ peuˬ laˬ htaˇ law k'o le ngaˬ kanˉ te ve chi ngaˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ le HIV hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh kanˉ te ve pa taw leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e teˇ hpaˍ le ngaˬ hui chaw naˬ chi awˬ hk'e chi ve cuˉ nehꞈ awˬ hawˉ lo le awˬ suhˍ diˬ tawˆ la ve, maˇ le hpehꞈ ve, awˬ suhˍ diˬ tawˆ la leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ law k'o g'a shawˆ baˬ ve le cuˉ nehꞈ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o mawˇ yaˇ luˬ hk'aw le, yaˇ luˬ hk'aw oˇ ve awˬ diˬ uˉ tawˆ la leh awˬ hk'e g'a hpiꞈ ve oˇ hk'e teˇ cawˬ ve hk'e k'o awˬ hk'e chi ve lehˬ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve a i oˬ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'ai leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ hk'a leh ca tehˆ nyi cawˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le hk'aw miˉ k'awꞈ g'aw k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ ciˇ ciˇ cawˇ cawˇ le yuˬ ve laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve le. Awˬ lawn k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le liꞈ sa taˇ nyi kaꞈ COVID awˬ lawn tiˉ tiˉ le, COVID awˬ lawn teˇ teˇ le hk'e k'o, awˬ kaꞈ nyi liꞈ sa taˇ kaꞈ le awˬ bon maˇ cawˬ ve law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ g'a ve law k'o, maˇ k'oˆ gaˇ leh le awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le yuˬ yehˇ hpehꞈ tuˬ ve liꞈ sa taˇ leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le Facebook hpawˇ awˬ lawˉ g'a le shaˍ caˬ hkaˇ bvuhꞈ le, hpeꞈ htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpeꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ g'a shaˍ le. Awˬ viˉ ma Hehˉ miˬ caˬ faˆ k'oˆ leh yoˬ mehˍ ceˇ le. A pa caˬ lonˉ a mehꞈ na htiˇ le San Francisco hpawˇ chehˇ a kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. North Island laˇ na sha jaˇ ceˇ le. Awˬ meh g'aw hpiˆ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Maˇ liꞈ bvuhꞈ a law le teˇ g'aˇ law k'o le yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bvuhꞈ le. Mary Mary k'oˆ leh teˇ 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 ceˇ. Na siˉ caˬ hti k'oˆ leh บ้านห้วยย่าไซ ก็ดูอยู่นะคะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˆ hkam nawˉ chaw kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le mehˆ hkam nawˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Na miˇ sawˉ caꞈ u k'oˆ leh chaw suh ve maˇ cawˬ laˇ ceˇ haˉ awˬ ceˇ, ceˇ haˉ awˬ yaꞈ nyi suh ve maˇ cawˬ le yaꞈ COVID suh ve maˇ mawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi le. Ehˉ siˉ paˍ k'oˆ leh le, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. อำเภอแม่สาย แม่สรวย ไม่มีโควิดหรือครับ ceˇ. แม่สรวย maˇ mawˬ, แม่สาย cawˬ. แม่สาย le, แม่สรวย maˇ mawˬ, แม่สาย. OK le, YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw loˬ chi แม่เจ้า kaꞈ maˇ mawˬ le, chi ve chaw kaꞈ ce leh law le comment le. OK le. Hk'e k'o hk'e teˇ pawˆ ngaˬ hui YouTube hpawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Nyi ma suhˍ a feu laˇ ve le, ธงชัย แซ่หยาง นาบัว ลก ชนะจุติ teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o พิมพ์วงศ์กฤติยา k'oˆ leh hk'e พักผ่อนบ้างนะคะ ดูเหนื่อยๆ นะคะ อาจารย์ทัศน์สอน พระเจ้าเสริมกำลัง Hk'a cawehˇ nuˬ ve a ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ nyiˇ nyi oˇ ve mawˇ oˇ ve สัมมนา cawˬ leh le, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ g'a tu ve, hk'e te leh a sheh k'awꞈ la geh ve k'awꞈ la leh hk'e oˇ teˇ hkui bvuhˆ zaˍ leh, zuhꞈ maˇ bvuhˆ hk'e k'awꞈ k'ai law le. Teˇ hkui bvuhˆ zaˍ leh, hk'e k'o hk'e hk'a cawehˇ lehˬ hui ve hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ law na hehˉ dawˇ k'o law na tehꞈ tehꞈ ve le teˇ haˉ teˇ haˉ hk'e k'o, hk'e kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ te g'a ve hk'aw lo te laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ, chi ve kaꞈ hk'a lehˬ cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hk'a lehˬ tawˇ yaw maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a lehˬ a yiˇ te leh g'aꞈ na chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ nyi aˉ kaꞈ a yiˇ hk'a lehˬ te leh cuˇ caˇ leh awˬ hk'e te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Nawˬ พิมพ์วงศ์กฤติยา kaꞈ le, a g'aˇ hk'a lehˬ jehˇ ce mehˍ le. A ciˉ heuˬ ve a shuˍ a ce yawˇ k'oˆ leh le, ดวงเนตร k'oˆ leh yawˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law le. บ้านมือถือ le yawˇ kaꞈ teˇ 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 naˍ baꞈ teˇ shehˆ awˇ maˍ keu a laˇ law le. ดวงเนตร k'oˆ leh mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ saˍ laꞈ-oˬ ce le. Sek haiˇ ce mehˍ le, sek mehˍ ve teˇ g'aˇ. Hk'e k'o hk'e, sa saˇ kaꞈ teˇ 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 keu a law le. Hk'e k'o nawˇ hpaˇ do kaꞈ g'a chehˇ laˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, Infinix k'oˆ leh le, Hot 8 k'oˆ leh hk'e, saˍ laꞈ teˇ ca teˇ haˉ le le awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le miˇ le kaꞈ teˇ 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 keu a law le. Hk'e k'o JDF le หัวแม่คำ ก็ฝนไม่ตก สถานการณ์ตอนนี้ลำบากมาก ทำมาหากินก็ไม่ได้ le. Nawˬ หัวแม่คำ hpawˇ kaꞈ teˇ hkui le mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ leh awˬ hk'e hk'a cawehˇ hpehꞈ haˍ ve yoˬ ce le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ k'o, ดวงเนตร leh อ้อมใจ le yawˇ hui kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law le. Sawˉluꞈ caˍ law k'oˆ leh, eˬ k'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ce mehˍ le. Meˬ JB VH leh awˬ hk'e, a yaˍ le, a yaˍ mobile teˇ g'aˇ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. น้องบาวัน k'oˆ leh 123 te law le, a ma k'oˆ gaˇ teˇ maˇ sheˍ le, teˇ nyi shehˆ haˉ k'ai loˬ k'oˆ ce leh naˍ, caꞈ hk'aˆ a lu shehˍ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law, พิมพ์ประภา Laˇ hu kaꞈ le, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law, meˬ kaꞈ le, พิมพ์วงศ์กฤติยา k'oˆ leh ha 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 ce mehˍ le. Maˇ ku luˉ hpaꞈ maˇ suhˍ leh naˍ le, maˇ kaꞈ hpaꞈ maˇ heˆ k'o maˇ ku luˉ hpaꞈ yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ law k'o ฝรั่ง k'oˆ le, ใบฝรั่ง k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Cawˇ ve mehˍ le, nawˬ na g'a ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ nawˉ leh law, hk'awꞈ nawˉ laˬ laˬ ve mehˍ ce mehˍ le, hk'awꞈ nawˉ laˬ leh law ce mehˍ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ haˉ le le ngaˬ ve fan club yoˬ le ngaˬ e kaꞈ. Hk'e k'o Sawˉluꞈ caˍ law k'oˆ leh hk'e, yaˇ kehˬ nuˇ k'oˆ ve jaꞈ hawˉ ma maˇ heˆ. Jaꞈ hawˉ ma maˇ heˆ mehˍ le. Jaꞈ hk'ehˇ nuˬ k'oˆ, jaꞈ hk'ehˇ nuˬ k'oˆ ve jaꞈ hawˉ ma maˇ heˆ ce le. Teˇ hpaˍ k'o jaꞈ hk'ehˇ nuˬ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o jaꞈ nuˬ ma k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ jaꞈ hawˉ ma teˇ maˇ k'oˆ mawˬ le. Nawˬ k'oˆ a cawˬ leh jaꞈ hk'ehˇ nuˬ k'oˆ ve, jaꞈ hk'ehˇ nuˬ te leh awˬ hk'e yawˇ oˇ ve hk'ehˇ peꞈ a tcuhˉ nuˬ shaˉ te leh jaꞈ hk'ehˇ nuˬ k'oˆ ve le yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, Sawˉluꞈ caˍ law kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Caꞈ hk'aˆ a lu shehˍ k'o, oˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha laiˉ maˍ feu taˆ laˇ law le. Laˇ huˍ shiˉ muˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ, na chehˇ ve, na chehˇ ve mehˍ ce mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le chi awˬ hk'e, aˉ poꞈ kaˇ laˇ miˬ laˬ ve le daꞈ jaˇ ve chi pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, chi hk'e maˇ ceh tiˉ yoˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ g'aˇ naꞈ uˉ te gaˇ law k'o hk'e โทรศัพท์ le, Hk'aw k'ai leh naˍ โทรศัพท์ maˇ cawˬ le, yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ te loꞈ la maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o hk'e โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve pa taw te loꞈ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nawˬ hui saˍ ma na hkaˆ bon ve Facebook hpawˇ te loꞈ la gaˇ law k'o hk'e, teˇ nyi saiˉ hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui a shaꞈ caˉ ve le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ hpu tanˇ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ law chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ suhˉ maˇ taˇ loꞈ la mawˬ le. Hk'e k'o anˇ htaˇ cawˬ ve hk'aˇ suh ceh yoˬ le. Anˇ htaˇ cawˬ ve hk'aˇ suh ceh law k'o maˇ ca veuˬ e sheˍ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o ca veuˬ e kaꞈ, a ciˉ maˇ lawꞈ daꞈ sheˍ ve pa taw le. A ciˉ maˇ lawꞈ daꞈ sheˍ ve pa taw leh hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui chaw le taˇ laˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e taˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ sheˍ law k'o maˇ ca veuˬ e sheˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e hpu suhˍ hiˉ baꞈ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui taˇ gaˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o hk'e taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ paˍ maˇ cawˬ sheˍ law k'o hk'e law a sheˍ mehˍ le. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ law a sheˍ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e chi teˇ hkui mawˇ ca veuˬ e kaꞈ chi maˇ heˆ ceh g'a ve pa taw leh hk'e, teˇ maˬ law k'o te hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ส่วนตัว law k'o hk'e taˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ haˍ g'awˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ liꞈ nyiˇ hinˉ baꞈ kaꞈ maˇ g'a sheˍ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a sheˍ mehˍ le. 31 nyi taˍ g'a ve ce le, 31 nyi. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ เอกชน ve kaꞈ รัฐบาล ve kaꞈ caˉ daꞈ laˬ-oˬ le. Awˬ pa awˬ e geh le nawˬ hui geh kaꞈ caˉ daꞈ laˬ-oˬ laˇ le. Chi teˇ hkui liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ law k'o le, hpu feu daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ chehˇ-oˬ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ le, hk'e k'o chaw hpu g'a piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ hpu maˇ g'a ve law k'o, taiˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ leh mvuhˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Maˇ cawˬ ehˉ le saˍ ca hkaˇ baw le. Maˇ te loꞈ la awˬ lawn le. Hk'e k'o maˇ cawˬ law k'o hk'e ngaˬ nyi a kaꞈ awˬ yanˇ chi ma ceh tiˉ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, laꞈ ma peuˬ ehˉ juˆ taˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu laˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, naˍ baꞈ teˇ feu taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. A ma te zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ k'oˆ le. Yaꞈ puiˉ chaw hk'e ngaˬ nyi a kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ yoˬ hehˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ tuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e awˬ bon jaˇ mehˍ. Bye bye le. Teˇ pawˆ k'o nawˬ teˇ hoꞈ pehꞈ ngaˬ maˇ htawˇ ve.